Hain daw naman si Linda. What? Yuguyugon mo So handa mi ka New Year na maha. Sarong planggana na maha. Aw binagtakan baga ni Linda. Hisaws na pangyari ang Linda kang buhay mo. Dahil lamang kami nakatana kan maha. Ba't apurtihong kay to sa kagibaw? Ano naman sa naan? Dinarapas sa planggana hanggang unyan. Dahil papigo uli. Hisaws. 2024 na, tabi Linda, ano naman sa nang buhay mo? Pakibalik muna tabi. Sa planggana, tamala ba kami? Ano malabas sa balde? Ano ka? Nalilibong na. Nalilibong na ako. Kan sitwasyon mo Mata na ngaya ko kan maha mo ngaya kuya kaul. Uyugon mo, binitbit sa planggana. Ang talaan. Kaunasan bagang ginibo moan. Hisaws. Pero manin si Lite. Si Lite. Minuto ako spaghetti. 5 kilos na spaghetti. Sarap mata na manda siya. Uyugon mo, 5 kilos na spaghetti. Dinali man. Kay ninilite. Uyugon mo ba yaya? Hisaws na pangyari. Ni pa may kaibahan pa ini si Lite. Kasi Linda. Saro pa ini. Ako, basta ako na uyam-uyam naman kan mga tawong ini. Pagkaraunong ko ini, kiingas talaga naman. Ang kaibahan ninda, alam ninda. Si Lite, buda si Linda, may saro pa. What? Si Felicidad. Hindi man si Felicidad, matanak manda. Kang salad. Talagsalad kami. Uyugon mo, sanggatos na buok na nyog. Aw nyog. Lumbod. Takon nyog, dahil mo an masapa. Tama kan lukad. Ni na nga ang istorya. Hindi man si Felicidad, mata na da kan salad, tapabulituhon niya da ang salad. Uyugon mo sarong drum na salad, mata na da, aba, dinaramang kayo ni sa drum. Inubos na. So sa muya duman na mga isusuplanggana, sudram, uyugon mo. Inubos na kan mga tawong iniya. Kaya nalibungan ako. Dahil na kaming istang kada tubig, dahil panglabahan na planggana. Hisaws na pangyari inay. Anas unason. Mga unasunon. Halat ka naman, tahara na apong kon mga tawong ini naman. Ako naman dahil naman kayo ni manahimik talaga naman kayo niyan sa kuya naman na pagkabuhat. Harain na inay, ako naman ang gigigil talaga naman ako. Minasingkit naman ang mata ko. Uyugon mo, ibaralit na nito sa planggana, so drum, hisos na mga kaunatan.